state government pen la student ke kom la pen ke di malong an mane school bang mane along pen by Mars bus amalgamation kuri lap nang popular so pen alang li litum state law education minister alang instruction be zikuni ladak litum kapta pen kachirap pen si ladak SMC president la pen ke head teachers tum pen dak chingwa chingsai badolo la so long litum problem ke ladak ke kisuman teachers tuman ke CRCC pulo ma kisuman tuman ke BLO pojok la pen ke single teachers ke do jok si ladak bang ke along student ke kom pulo la pen ke ako school bang tamane litum ke karbiang long ke kadu ke weda chini lo ladak ke litum bang hong khan bang ke litum bang ke ahem bang ta kachi lo ta do ko amun ni te litum ke kom do litum bang ke plain district pen bang litum bang ke population ta litum bang ke pambaru ne sujok si student ke kom no la pen ke ako mane ke pakami bang ta along pen school bang ke katura bang doi kok lo basi teachers tum la pen ke SMC president tum dalang litum cicak lo un an bang ke lang litum next session bang ke lang litum mane student bang pakam to pensi alang litum cicak lo la pen ke nili minta un an ke school bang pa Mars media ba amalgamation pa claim pe dedi kan nili pen bo important thank you isu terang pipen athege lalo non isi state government men isi order ki klang do lalo siksa khetra so scheme ben manela amalgamate la pen merger kuri lab nangji la below 30 per head la radius ME school pote radius bang 3 kilometer sangbong ke LP school phan polote la 1 kilometer sangbong hai atun school phan dang enrollment kom de school chingui man po isiwat se banang po na dum student kom po la si asolam the buthat la lo hai asolan se pin interaction program me gitu ate nangli tum ta leadership ni ke so pata ke jitu mate or kar beng la ke francilo la ke difuele pan chola la se difuele si fan cho se fas ke deng la pasta le do mate di la se pini ke difuele pan ma le pan chola la that 87 school do Mars kuri amalgamate pen la merger kuri nei plus only setting anse hang cho 87 ki bang thong ke play school side lo enrollment ki kom sale lo la bang thong ke ba sumar ki commerce high school side lo lage lalo kapre ga jai mek deng nang gokpo kali pulote ki wangi lang ilitum school bang ke ki pong nang gali tum pajum rong pulote ilitum akar biang long abang ke kacharli di tum ke bang akai sonan ke li dun dilang non ikan phong bong si li dum ke asabo angsong mate ka chipati pi dun bom lang la sila son school pa kom bom pulo te ko tum ke aprang sonan ko afichi ri thuyi po la so yo ni sini tum ini ke kapta pe initiative ken ke ini ke ini tuma subject kali sitame bon tambi ni tum the futures mo isu ni sumara tumang ke angko la son thon mo aprang son nang chip man de na po initiative la difuele itum ka ching hon ni so terang pi pen itum ching ki ji tham lo la salang ta nang roi lo la sila pi ni so interaction ki dolin lo